Second topic. Your kingdom come. Թող գայ քու թագաւորութիւնդ։ Prayer transforms the heart. Աղօթքը սիրտը կը փոխէ։ That's true. Have you ever seen a saint or a person devoted who prays a lot? He or she is a sad person? No. Հեչ բնաւ տեսած էք մէկը, որ սուրբ մը կամ հաւատացեալ մը, որ կ'աղօթէ եւ կը սիրէ աղօթել, շատ կ'աղօթէ, տխուր է, Փոլ Պաղտատլեանին երգերուն պէս, «Տխուր եմ տրտում» կ'երգէ։ Ոչ։ He is happy or she is happy. Second, Jesus continues by teaching us to desire God's kingdom above our own plans. Թող գայ քու արքայութիւնդ։ Կ'ուզէ, որ իր ծրագիրները մեր ծրագիրներէն աւելի բարձր ըլլան, իր թագաւորութեան ծրագիրը։ Saint Teresa explains that prayer gradually changes our desires. Սրբուհի Թերեզան կ'ըսէ, թէ աղօթքը կամաց-կամաց մեր զգացումները կը փոխէ։ The purpose of prayer is not to think much, but to love much. Նպատակը աղօթքին շատ մտածելը չէ, կ'ըսէ, այլ շատ սիրելն է։ When we pray, երբ կ'աղօթենք, we slowly reshape, God slowly reshapes our hearts. Աստուած մեր սիրտը կը սկսի ձեւակերպելու։ Anger becomes mercy. Զայրոյթը ողորմութեան կը վերածուի։ Worry becomes trust. Մտածումը, շատ մտահոգութիւնը վստահութեան կը վերածուի։ Impatience becomes peace. Անհամբերութիւնը խաղաղութեան կը վերածուի։ Every sincere moment of prayer allows God's kingdom to take root inside us. Իւրաքանչիւր այս մտերմիկ հանդիպումը աղօթքի Աստուծոյ թագաւորութիւնը մեր մէջ արմատ նետելու կը սկսեցնէ։ Third, give us each day our daily bread. Տուր մեզի մեր ամենօրեայ հացը։ Prayer teaches trust. Աղօթելը մեզի կը սորվեցնէ Աստուծոյ վրայ վստահիլը։ Jesus invites us to ask for what we need. Քրիստոս մեզի կը հրաւիրէ ըսելու. «Հարցուր այն ինչ որ կ'ուզես»։ Մի ըսեր. «Ասի ունիմ, բայց աս, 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 աս կ'ուզեմ»։ He does not ask us, "You have this, but you are going to make a bucket list. I need this, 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 this." Օրինակ, Ferrari օթօ, remote control-ով բայց։ Saint Teresa lived this trust. Սրբուհի Թերեզան ապրեցաւ այս վստահութիւնը։ She told her sisters that God never fails those who place their confidence in him. Համոզած էր իր մայրապետ քոյրերուն, թէ ով որ իր վստահութիւնը Աստուծոյ վրայ կը դնէ, Աստուած չի մոռնար, չ'անտեսեր։ Let nothing disturb you, let nothing frighten you. God alone suffices. Բնաւ բան մը քեզ թող չվախցնէ, չմտահոգէ։ Աստուած առանձինը բաւարար է մեզմէ ամէն մէկուն։ Prayer is the daily reminder that we are not alone. Աղօթքը մեր ամենօրեայ զարթուցիչն է, որ կը յիշեցնէ, ալարմը։ Մենք առանձին չենք, առանձին չենք, we are not alone. God will give us the strength, the wisdom and the grace we need today. Աստուած մեզի պիտի տայ ամէն օրեայ այդ պէտքը ուժի, իմաստութեան, շնորհքի, որ պէտք ունենք ամէն օր, օրուան պահանջքին համաձայն։ Fourth, forgive us as we forgive. Prayer purifies the soul. Ներէ մեզի եւ առիթը տուր, որ մենք ալ ներենք։ Real prayer always leads to forgiveness. Իսկական աղօթքը իսկապէս միշտ կը տանի դէպի ներումի։ We cannot stand in God's presence and hold grudges. Չենք կրնար Աստուծոյ ներկայութեան կենալ եւ մեր սրտին մէջը վէրքեր կան, կամ մարդիկ մեզի վէրքեր պատճառած են, կամ բան։ Մենք, We cannot receive mercy and refuse to give it. Չենք կրնար ներումը ստանալ եւ չներել։ Առնել եւ տալ կայ։ God gives and asks, reshapes us. Saint Teresa teaches that one of the clearest signs of growth in prayer is a heart that becomes softer. Կ'ըսէ, աղօթքի ամենամեծ նշաններէն այն է, որ երբ որ այդ սիրտը որ կ'աղօթէ, կը նշանակէ ժամանակի ընթացքին կը սկսի կակուղնալ այդ սիրտը, կարծր չի մնար, կը կակուղնայ։ Kinder, աւելի կ'ազնուանայ, more patient, աւելի համբերող։ As she said, the closer we come to God, ինչպէս ինքը ըսաւ, որքան Աստուծոյ աւելի մօտենանք, the more we love our neighbor, մեր հարեւանը, մեր դրացին աւելի կը սիրենք։ Prayer does not only lift us to heaven. Աղօթքը մեզի միայն երկինք չի տանիր։ It brings healing to our relationships here on earth. Այլ մեր վէրքերը, մեր յարաբերութիւնները կը դարմանէ, որ ունինք այս աշխարհիս վրայ։ Fifth, the last point, վերջին կէտը, ask, seek and knock. Խնդրեցէք, պիտի տրուի, թակեցէք դուռը, պիտի ստանաք, եւ դռները մի մոռնաք բախելու մինչեւ վերջ։ Աստուած պիտի լսէ։ God responds to persistent prayer. Աստուած կը պատասխանէ այդ աղօթքին, որ մեծ ջերմեռանդութեամբ կ'ըլլայ կոր եւ առանց դադրելու։ Jesus concludes with a powerful promise. Մեծ խոստումով մը կը փակէ այսօրուան Աւետարանի հատուածը, կ'ըսէ. «Խնդրեցէք, պիտի տրուի, հարցուցէք եւ պիտի ստանաք, դուռը զարկէք եւ պիտի բացուի»։ He is telling us, don't give up. Մի յուսահատիր։ Keep praying, keep trusting. Շարունակէ աղօթել, շարունակէ վստահիլ։ Saint Teresa understood this deeply. Սրբուհի Թերեզան ասի իսկապէս խորապէս հասկցած էր։ For that reason, church proclaimed her the doctor of prayer in the church. Ատոր համար եկեղեցին զինք յայտարարեց որպէս վարդապետ աղօթքի, աղօթելու։ She spent years in spiritual dryness, ունեցաւ հոգեւոր չորութիւններ երկար տարիներ։ Yet she remained faithful, բայց մնաց հաւատարիմ։ Why? Because she knew that God listens always. Որովհետեւ գիտէր թէ Աստուած միշտ կը լսէ, միշտ։ Her advice is simple and profound. Պարզ մեզի խրատ մը կու տայ ըսելով. «Be faithful in prayer.» Հաւատարիմ եղիր աղօթքի մէջ։ Even when you cannot feel God, նոյնիսկ երբ որ անդրադառնաս թէ Աստուած կրնայ ըլլալ չի լսեր, բայց ինքը հոն է։ For he is closer to you than you think, որովհետեւ ինքը քեզի շատ մօտ է։ Ինչո՞ւ ասանկ եղաւ, why it happened, why he did this, what's going on in the life։ Հանդարտէ։ Continue praying. He is there listening, but he has his way of solving the problems. Ինքը իր ձեւը ունի։ He works in his hand with a needle that takes, reshapes the entire carpet. We see only one part of the carpet, but he sees the entire vision. Ինքը լման գորգը կը տեսնէ, մենք գորգին մաս մը կը տեսնենք փոթորիկներու ժամանակ։ Կեցիր, իր ձեւը ունի, ասեղով կը լուծէ այս հարցը։ Այսինքն պզտիկ նրբութեամբ, որ մեծ direction մը կու տայ։ My beloved parishioner, sometimes we pray for answers. Ատեններ կ'աղօթենք պատասխաններ ստանալու։ But God in his wisdom gives us himself. Բայց Աստուած իր իմաստութեամբ մեզի ինքզինքը կու տայ։ His strength, իր ուժը, his presence, իր ներկայութիւնը, his peace, իր խաղաղութիւնը in the Eucharist, Սուրբ Հաղորդութեան մէջ։ The disciples once said, «Lord, teach us to pray.» Առաքեալները ըսին. «Տէր, սորվեցուր մեզի աղօթել»։ Let those words become our daily cry. Այս խօսքերը ըլլան մեր ամենօրեայ պաղատանքը, our constant desire, մեր պապակը, փափաքը աղօթել խնդրելու։ Saint Teresa of Avila reminds us, կը յիշեցնէ. If you want to know God, եթէ կ'ուզես Տէրը ճանչնալ, learn to pray, սորվէ աղօթել։ If you want to love God, եթէ կ'ուզես Տէրը սիրել, learn to pray, սորվէ աղօթել։ If you want to become a saint, learn to pray. Եթէ կ'ուզես սուրբ ըլլալ, սորվէ աղօթել։ Prayer is not a luxury. Աղօթքը հարստութիւն մը չէ այս, որ կը փնտռենք ատեններ։ It is not optional. Խնդրական ալ բան մը չէ, որ կրնաս կամ ոչ։ It is the breath of our soul. Ան մեր շնչառութեան, մեր կեանքի օքսիժենն է։ Ամէն։